អរគុណព្រះអង្គជម្រាបសួរដល់លោកបងប្អូនទាំងអស់គ្នាជាទីស្រឡាញ់ជាទីនឹករលឹកហើយជាបណ្ដូលចិត្តផងដែរដែលពេញចិត្តជាខ្លាំងហើយអំណរទាំងអស់គ្នាដែលយើងជាកូនព្រះទាំងអស់គ្នាហើយព្រះអង្គជាព្រះដែលបង្កើតទីមេឃផែនដីគឺយើងរួបរួមគ្នាគំនិតតែមួយចិត្តតែមួយហើយថ្ងៃនេះគឺយើងរៀបបន្តពីការរួបរួមគ្នាពីព្រោះអីយើងស្រឡាញ់គ្នាគោលដៅរបស់យើងគឺជាការល្អហើយយើងចូលទៅដល់ភាគ4ផងដែរអរគុណព្រះអង្គសម្រាប់អង្គប្រធានពរដែលយើងទាំងអស់គ្នាគឺយើងនឹងរៀនបាន3ចំណុចទៀតនៅថ្ងៃនេះគឺការរួមរួមគ្នាឯងធ្វើឲ្យយើងមានគ្នាច្រើននៅលោកកបတ်ចំពុក1ខ28គឺព្រះអង្គឲ្យយើងបង្កើតបងកូនចៅយើងបានច្រើនពីពេញផែនដីហើយព្រះអង្គក៏សន្យាជាមួយអាប់រ៉ាហាំនៅចំពុក22ខ17ហ្នឹងគឺឲ្យពូជពងរបស់គាត់នឹងដូចជាផ្កាយលើមេឃដូចជាខ្សាច់នៅសមុទ្រនឹងឯងការរួមរំគ្នាគឺធ្វើឲ្យយើងមានគ្នាច្រើនហើយអំណរហើយអ៊ូអរហើយសប្បាយទាំងអស់គ្នានឹងចំណុចទី1គឺការរួមរំគ្នាបានជាយើងត្រូវការលះបង់បានជាយើងត្រូវការបន្ទាបខ្លួនត្រូវការគ្រប់បាំងនៃអំពើបាបបងប្អូនយើងហាក់ទិដ្ឋានឲ្យព្រះអង្គតម្រង់ឲ្យយើងរស់នៅជាសេចក្តីចំណុចទី2គឺការរួមរំគ្នាធ្វើឲ្យយើងនឹងចេះការពារគ្នាមិនមែនយើងទុកគ្នាចោលទេគឺយើងការពារគ្នាហើយជួយគ្នាពីព្រោះអីយើងត្រូវការគ្នាទៅវិញទៅមកហើយយើងជាអវយវៈនឹងគ្នានឹងគឺចំណុចទី2នៅរ៉ូមចំពុក12ខ10ដល់12គឺព្រះអង្គឲ្យយើងស្រឡាញ់ជាបងជាប្អូនព្រះអង្គឲ្យយើងនឹងចេះថ្នមគ្នាចេះយល់ចិត្តគ្នាហើយនិខមណងចំពុក17ខ3ដល់ខ13នឹងគឺនៅពេលដែលម៉ូសេគាត់ច្បាំងជាមួយនឹងអាមាឡេកគឺគាត់លើកដៃទៅលើគាត់រយដៃបានជាអឺហើយនឹងយូស្វេនឹងលើកដៃគាត់ណាមកហើយការរួមរំគ្នានេះឯងដែលធ្វើឲ្យគាត់នឹងមានជ័យជំនះនៅសង្គ្រាមនឹងហើយដូចគ្នានៅអេពីសូតជំពូក4ខ11ដល់13គឺធ្វើឲ្យយើងគ្រប់លក្ខដោយសារការរួមរំគ្នាគឺយើងមិនត្រឹមតែរួមរំចំពោះមនុស្សយើងទេគឺយើងរួមរំគ្នាចំពោះព្រះជាមុនចំណុចទី3ការរួមរំគ្នានេះឯងធ្វើឲ្យសត្រូវយើងមិនហ៊ានមើងងាយយើងមិនហ៊ានមើងងាយយើងមិនពីព្រោះអីប្រអងដែលយើងរួមរំជាគ្នាជាមួយនឹងព្រះទាំងអស់គ្នាគឺព្រះឲ្យសត្រូវនឹងកំចាត់កំចាយណាផ្លូវមកតែមួយទេប៉ុន្តែទៅវិញជា7នឹងចតិកថាចំពុក28ខ7សុភាសិតចំពុក16ខ7សំបីតសត្រូវដែលគាត់គិតជាសត្រូវមួយយើងក៏ជាមិត្តសម្លាញ់មួយយើងដែរម្ល៉េះហើយជាមនុស្សដូចគ្នាតែអរិយទេដែលវាប្រជ័យគឺវានឹងរត់ចេញពីយើងទៅហើយបើយើងមានកូនផងគឺកូនយើងនឹងឯងជាព្រួយដែលជារង្វាន់មកពីព្រះហើយនឹងជួយការពារយើងទៀតនឹងទំនុកអង្ការ127ខ1ដល់ខ5ហើយយ៉ាកបចំពោះ4ខ7នេះគឺអរិយវារត់ចេញពីយើងដោយសារអីដោយសារយើងបន្ទាបខ្លួនដោយសារយើងចោះចូលគ្នាដោយសារយើងចោះចូលនឹងព្រះបន្ទូលរបស់ព្រះហើយយើងស្រឡាញ់គ្នាបានចុងបញ្ចប់នៃការរួមរងគ្នានេះគឺធ្វើឲ្យយើងមានការកក់ក្ដៅគ្នានឹងគ្នាគឺយើងមានគ្នាច្រើនហើយយើងចេះការពារគ្នាយើងចេះជួយគ្នាហើយសត្រូវនឹងគឺមិនហ៊ានមកងាយយើងទេបានជាយើងត្រូវការរួមរងគ្នាបើមិនជាយើងអត់រួមរងគ្នាទេអ្នកណានេះមកងាយយើងអរិយនឹងឯងហើយធ្វើឲ្យអ្នកណាទៀតវាប្រើគ្នាយើងឲ្យតាំងខ្លួនជាសត្រូវជាមួយនឹងគ្នាបានជាក្រុមគ្រួសារខ្លះបាក់បែកគ្នាណាអ្នកនេះនៅនេះទៅអ្នកនោះទៅនោះទៅគឺដោយសារអីដោយសារចាញ់បោអរិយណាមួយអន់ចិត្តមួយអន់ចិត្តដែរដូច្នេះហើយគឺយើងអត់បានរួមរងគ្នាបានជាព្រះគឺព្រះអង្គបង្កើតយើងមកឲ្យយើងមានគ្នាច្រើនទោះតែយើងនៅជាមួយនឹងគ្នាបានយើងមើលទៅឃើញគ្នាច្រើនចុះបើសិនជាយើងបែកគ្នាគឺយើងអត់មានគ្នាច្រើនទេហើយអរិយវាអាចធ្វើបាបយើងបាននៅពេលដែលយើងកំសត់ទូរគាត់ម្នាក់ឯងបានជើងរៀន3ចំណុចថ្ងៃនេះគឺជើងរៀនការដែលយើងរួមរំគ្នាយើងចាំឲ្យថា7ចំណុចដែលយើងរៀនហ្នឹងគឺទី1តោះតើយើងមានកោដដៅទី2ឲ្យយើងចេះបត់បែនបន្ទាបខ្លួនណាចោះចូលជាមួយនឹងគ្នាចោះចូលជាមួយនឹងព្រះអានទី3ឲ្យយើងចេះលះបង់ដើម្បីយើងរួមរំគ្នាហើយយើងតោះតើយើងកុំឲ្យមើលកំហុសគេហើយយើងចេះលើកទឹកចិត្តគ្នាហើយតោះតើយើងចេះបំរើគ្នាឧស្សាហ៍កុំឲ្យប្រចាំគ្នាគឺធ្វើអ្វីធ្វើអស់ពីចិត្តណាសំបីទៅកន្លែងធ្វើការក្តីនៅព្រះវិហារក្តីគឺយើងធ្វើអស់ពីចិត្តដោយសារយើងត្រូវការគ្នាយើងមិនអាចធ្វើម្នាក់ឯងបានទេយើងប្រអងឲ្យទីហននៅរូបកាយរបស់យើងរូបកាយរបស់យើងត្រូវការដៃត្រូវការជើងយើងឃើញពេលដែលដៃវាអត់រួមរំណាជួនកាលដៃអត់មានដៃមកខាងទៀតអាចធ្វើបានប៉ុន្តែធ្វើឲ្យលឿនដូចគេយើងធ្វើអីក៏បានដែរពេលដែលយើងអត់រួមរំគ្នា
Tại dương thua ở rùa, ở lươn đôi kê. Đôi nhạc đời rụ rung khí. Đôi chân hai tôi thì dương rụ rung khí. Bạn dương lươn. Ở con bà ông, cái nhìn từ tháng. Bởi vì đá để con nữ thà xu xong ở bà con đọc ruộng. Đại bà ông bằng hấp bằng riêng. Ở con bạn chết bằng tiêu khuôn. Chết lẹ bằng, chết cổ bằng. Hay chết lực chất. Đảm bay ở dương rùa năng. Chết sẽ kỷ rất. Xong bà ông ở con mình chất ưu xa. Hãy chắc được đăng thật luôn anh ra cả khả năng tự mạc bằng đài. Bà ông ấy xong ai bị chân dân từng ọc khả năng. Nhi mùi nâng ở chai rung rung khả năng bay bà tay chiến. Tờ chi bà tay mùi đài sạp bài nạ. Đà bà ông ấy mình tu nơi mà là kì cho bộ bay khó đọc bì. Bà ông ấy cứ xong ai con từng ọc khả năng đài chưa bà ông hỏi. Sở lãnh bà tư bà ông hay nâng sở lãnh con đồ bà phía. Hai sở lãnh nhạc đầy mình toàn màn chưa bằng đài. Cô xong rõ ai cả đi chứ cả phết nâng không chỉ biết bà con, à cô miễn sắp hiện một cô đọc phết bà con. Nước không chất, nước không cầm nứt, hay chứ mùi đang bệnh phong đài. Bà ngay cô xong ớ bà con đọc truông, thoai ca tặng ổn ní, không bà niêm bà Yêu Sư-cri. Amen. À cô nọ bà ngay dân riêng bây châm nói chà. Cư dân trai cả đoán cả rụ rung khả ní chứ cả mùi đại sống khăn khăn. Vì bà dân mơ rõ thà bị bà có miễn khả ní bà mà. Có mấy khả năng ta có thua cả rung khả năng, có thua cả rung khả năng. Bạn chỉ có năng miễn tử hiền, miễn sở là, miễn mình tì bệt. Đói sao mình tì bệt mùi mùi rụng rung khả năng. Bạn chỉ dân miễn bệt. Là hãy thua thật nọt. Đói sao nè để thua nó có rụng rung khả năng. Nhưng chỉ cả mùi đã ổ chá để bảo ông bà tiên làm lại ở quán miễn. Dân mơ rụng cài dân có đôi khả năng, hay dân mơ đàm chờ. Miễn rư, miễn cồn, miễn tức. Miễn phái, miễn phá, miễn sạc tay rùa mọc tầm mùi tê. Bạn chỉ dân nâng anh miễn bẩn lại, anh miễn mà hộp hạ, anh miễn phái chờ. Bạn chỉ dân chỉ một nút có đôi khía đài, dân mơ sẵn. Nó kỳ tơ tổng phong, dân mơ sạc trời, dân mơ sạc sạc là, dân mơ sạc chai, dân mơ sạc chạp. Kỳ tơ tổng prom, kỳ tơ chủ mùi nâng khía cho mình dân vệnh. Bởi áo miên phán cáp đó ổ chá xâm rạp chí vật dường. Chùm nói tìm mối cư dân rụ rụng khả năng ái để dân miên khả năng tràn. Đôi chân ái dân mơ tí cả lại ná dân mơ khả chọn. Nó còn rụ rụng khả năng ái để quật nơi cả lại ná cơ miên khả chọn. Dân mơ đầy. Đòi sát đấy năng rụ rụng khả năng bàn tay cả lại ná cơ miên đầy. Chúc bật đây cả lại quật thà. Ô khả nhóm mình ái nâng chức khả năng bàn tay khả nhóm thôi đầy ní ná. Đầy ní phốc. Đầy khả nhóm sngút. Nó còn nâng chức khả năng ta thơ mạch tư. Mẹ mẹ tắc ấy. Chúng tức bên tập hẹn đây nắng, dương miệng đầy nát đá tràn. Mà nó dương đôi khía đây. Dương chưa mà nó mùi đạch đạch bị khía bến. Bàn tay dương trang ca khía. Hãy bắt đầu rồi bỏ dương nắng, cứ bỏ ông một cái máu ở chỗ khía. Xâm khăn chứng kết đây một buồn. Nơi bệ đã gọi riêng ca hai cứ bỏ ông chứa nẹ đá bỏn châu quát chứa mùi nâng khía. Ôi quát nâng xả lạnh khía. Nơi bệ đã quát tranh bỏ rẻ. Cứ quả bàn sẵn lãnh khí, còn dốc ở vầy mũi, chưa cần đà nâng, cứ thua ở quát nâng, bè chá nợ bè đông rồi bỏ quát, hay quả đại sử bái ấy. Mùi chỉ vật rồi bỏ quát, quả đại bàn sử bái, đôi nẹ đại ọt bạc bạc khí tê. Bàn chỉ dương nâng, cầm ai bạc bạc khí. Mùi chỉ vật rồi bỏ dương. Cứ dương thua tam bà ông, lúc bắt cho vụ mũi khó mà phê bạm bầy. Trong bà tiên bộ đó kể, nó bà tiên bộ đó dương, hay miễn bệ bàn tu thà chỗ bằng cái con, ai chẳng ràn chi tràn lan. Hãy ai miên bánh biếc lơ phản đầy cho. Trước bằng grab phản đầy, hãy miên ẩm nai. Lơ trái xa mật, sẵn hà lơ ạc cả. Nâng chư vất phong tương lai, đái cầm rác nơ phản đầy phong. Bà ông ao dương nâng miên khní tràn. Chúng gái dương ăn ai bằng cách con bán bàn tay dương khinh con kế đôi con dương đài. Mà hai cứ dân có bài bạc ăn. Áo cho mình nước phát đây cứ bệnh trên nạn đầy bằng cả. Sở lãnh tăng ớ năng. Nên chừng khơi sát mùi mùi. Cả ná quát cát lang chỉ sát ý mùi. Cứ quát tơ tăng ớt nè. Nên chừng khơi sát tôi ý tơ tăng ớt nè. Vậy đại sát tăng với thông lăng cứ với tơ tăng phòng. Nên anh đại ca rụ rộng thì chừng mất xâm hào. Tơ tăng phòng. Sát cả đìa. Ai bốn khá nè. Bốn đây lang làm khá buồn. Đói xa có thua cả rùm khá nè. Chứ bà sát cái điên nâng, có đời này ta có bốn bàn cơ bộ nà. Bà hai chìa bàn mà đôi chìa rùm quát chăng. Dùng khôn tiền. Đại xong bàn, bàm tròn, đọc tròn, đại xa cả rùm khá nè nâng khăn lăng.
nó tăng pi nẹt cô ru tăng pi nẹt xăng tăng pi nẹt tinh lọ bo tăng pi nẹt đã chạ sáp tăng pi nẹt xăng chăng nó rụ rụ khní tăng ốc khní nó anh đây to từ miếng khní chán bằng chân thua ấy tới ban rọ bo thông thông bằng mình chân tới chân thua bán tay nó mình nẹt dương anh dương anh xong tiếp ban phải cho mình chăn pi chăn dương ban còn to môi tới hãy dương nơi khnông nâng anh đó về kề với nhở khi rụ rụ khní chân mơ ion mùi ion pi nó vì bị chôn hay mình sân thì chạy tiện nâng ai chỉ cả rủ rung khí như tràn hay cầm lăng tràn bàn chừng mơ bà áo sân nhà nè nè Abraham nơi lô cơ bạp chế phục mà phê bí khó đọc rầm bì nụ anh nâng ai bố đó anh hai nâng chồng rán bùi anh ở miên khí sân thấp đôi cái nơi lờ mê hai đôi xanh nơi sầm mất nơi mất sầm mất bùi anh nâng ban cực rong lờ thuyết rong này buộc khăm sự tử, cứ mình trôm tài, bảo ông khi chọn thế hay ông check cà phê, khăm sự tử tiền, cứ bụi Abraham này anh, dâng cho bụi Abraham, khang ai vinh nhiên, khang sách chim chim cho bóng ông khi bằng cá, vì bụi dâng miệng mặt đai từ mũi, phục từ mũi, cứ Adam Eva này anh, mà thái cho bụng mà pay phí khó xăm sự phí, cứ thả anh chụp ra này Abraham. Chưa bria nay Isaac, Isaac chưa con Abraham, hai chưa bria nay Jacob, Jacob chưa con Isaac. Bria ông, trung, mân mến chưa bria nay manu, slap tay. Cứ chưa bria nay manu, rua vân. Young rua, young bite back nơi tay, can nai young bite back nơi, young nung đô chim nung slap. Tô chưa young rua kha đào. Bria ông tha nẹ na, dial admin bria. Rua nợ đôi chứ sao. Bạn phải dân rụt miên bệnh, cô dân trái tài rụt rụng khí, hai dân cầm áo kích chất dân chứ thông. Dân kích bệnh chứ thông. Đói sao bà ông chọn ở dân miên khí chán, sắc sàn tiền. Mà có chân phục đập bí, không mà phê bầm bí, đôi khí nạ đáy. Bà ông chứ bệnh chứ nạ nạ. Trong mình mến chứ bệnh này mình nụ sạp tê. Cứ chứ bệnh này mình nụ rùa vinh, dân ôi, dân ôi, dân sạp mai, dân rùa. Hai bà ông chỉ bệnh rồi bà dân miên này thật dân rùa. Vì bà ông chỉ bệnh này mà nụ rùa. Mà cầm ai cứ thả ô, khi nhóm ở sân khâm, khi nhóm ở cầm lăng, khi nhóm bà chất ná, nâng cứ dân bệnh dân, bệnh dân, bệnh sạp năng. À rẽ chỉ bệnh dân hai. Tại bệnh, đại bằng cao tên mấy phát đầy bệnh dân sức, bệnh rồi bà dân, cứ bà ông chỉ bệnh này mà nụ rùa. Bán chỉ dân nâng, chỉ mà nụ rùa. Nẹ rõ khí nếp hôn chân lòng khăn ná. Dương phân cho lòng ấy dương sman đa bria dương slam. Bán cho dương năng slam. Dương rụp cài dương chì bí dương trời slam. Dương bách bạc khả năng cổ sai dương trời slam. Bà ngọt áo dương thuần chẳng tê tu chì ốp sạch chì chẳng ná cả đáo. Dương mình ách cắt luôn dương chì bí tê. Bà ông tha rụp cài dương tài mùi tê. Đôi chân hai bệ đi dương rịp cài hai rụp cài dương cư miên tài mùi tê. Dương khơi tiên kì bí kì đất mùi bí nắng. Kê rửa lực phí nắng cứ kê đập tầm mùi đòi xa bà đây phô nắng cầm cầm đập tầm mùi quạt miên con máu cứ quạt không cứ xa tầm mùi con nắng mình ai thà ú nhóm tầm nâu mình lại anh cứ quạt trời ca bụng đai chui dương đôi khí nẹ đai dương miên con cứ dương trời ca tầm phí nẹ nâng chùi dương dương miên con cho nóng dương trời ca tầm phí nẹ chùi mà hai cứ bà ông chứ bà ấy bà ông chứ bà này mình đâu rùa nơi mà có chụp bộ đập bí kho mà phải nó mà thay chụp bộ mà phải bí kho xong sẽ bí được như thế hai bà ông chụp ra đại ao dương chậm rèn bà ông chụp ra nay sẽ đây sọc san dương miên khnì chán cô dương miên chụp vết rúa hai dương có miên sẽ đây sọc san đây sau khi sắp chụp bộ bấy kho mà đập rầm bì dương miên khnì chán cô dương miên miên sẽ đây sọc ở tiệm pleasure rồi bác bạch nhà sắp tay chứ phơi xong nó. Cứ sốc sang khăn. Hay ớt tương phơi trọ nốt có chia sức đầy sốc đài. Dương chóng ba sức đầy sốc. Bạch nhà rồi bác bạch đầy dương an nâng anh chia sức đầy sốc rồi bác dương. Bạn chỉ dương trời ca rụ rung khía. Dương ớt ai nâng tốt chất nè na tê. Dương tốt ta mùi tê cứ ở đây. Đại viên mà có họ dương. Anh áo dân sẽ lãnh khí vì áo dân tốt chất khí cứ mau bìa rẻ nâng anh. Bà ông áo dân sẽ lãnh khí đôi bìa bạch bận. Bạn chế bê đại dân chấp đám sẽ
lạnh khné đối Phra ông a rẹ mẹ mà khsap chứ tiết đây tha cụm ới sờ lạnh khné đối Phra ông chăng sờ lạnh khné đối vi nó vi bọm bạch bọm bạc khné vi tọt tên khné vi chnai khné vi bạch bạc vi sip phắc nó vi prmắc cứ vi nưng ảnh phơ ới tọt tên khné Phra ông chi phlâu របស់ Phra cứ sịch đai sọc sophiasat chpuk 3 khơ 17 ơ tiếng phlâu របស់ prajña sọt tae chi phlâu samna hay ơ tiếng phlâu chrọ cứ có chi sịch đai sọc đai samna mien nei ta sọc san rom chpuk 8 khơ 6 đuchne hay jeung man aich da đoi chất khluon aing te ku jeung trâu ta da chmuoy nang Phra dambei ơ jeung nưng mien chivit hay ơ jeung nưng mien kamnat របស់ Phra thbat kamnat khang sạch chiếm nút chia sẻ đây sạp tê. Ai cầm nất nấy bệnh vĩ nhiên nút tập chia chi vất nâng sẻ đây sọc sàn vệnh. Nhưng ai chia cầm nất khang ai vĩ nhiên mê này thác cầm nất bệnh, mê này thác cầm nất bệnh bằng tu rồi bỏ bệnh, bán chi dân trời cả riêng bệnh bằng tu bỏ áng từng chục tầng ngày. Dân sẽ lãnh khía từng chục tầng ngày là ô hai. Tại dân trời ta xin chân kết bệnh bằng tu bệnh từng chục tầng ngày hai dân sở lãnh. កណ្ណាយើងឆ្លាញ់ព្រះបន្ទូលព្រះអង្គមានន័យតែមួយទេគឺស្រឡាញ់អ្នកជិតខាងដោយខ្លួនឯងមិនអាចឆ្លាញ់តែខ្លួនឯងហើយអត់ស្រឡាញ់អ្នកជិតខាងហើយថាយើងនឹងត្រូវជាមួយនឹងព្រះទេគឺយើងត្រូវតែដើរដោយវិញ្ញាណដើម្បីអីសេចក្តីសុខគំនិតខាងឯងសេចក្តីនោះជាសេចក្តីស្លាប់ទៅទេអត់មានអីទៀតទេក្រៅពីក្តីស្លាប់ឯងគំនិតនៃព្រះវិញ្ញាណនោះទៅជាជីវិតនិងជាសេចក្តីសុខសានវិញព្រះអង្គជាព្រះនៃ មនុស្សរស់នៃមនុស្សដែលមានជីវិតនៃមនុស្សដែលមានសេចក្តីសុខសានសុខសានគឺមានន័យថាជីវិតអត់សុខសានមានន័យថាស្លាប់ស្លាប់មានន័យថាព្រះយើងស្លាប់បានជាយើងនឹងស្លាប់បានជាយើងនឹងអត់សុខនៅក្នុងចិត្តដូច្នេះហើយទោះជាយើងដូរព្រះពីព្រះដែលស្លាប់ទៅព្រះដែលរស់ព្រះអង្គជាព្រះដែលរស់រងគ្នាហើយព្រះអង្គជាព្រះដែលរស់ហើយព្រះអង្គជាព្រះនៃសេចក្តីសុខសានរ៉ូម ចំណុចទី2គឺការរួមរងគ្នានេះឯងដែលយើងចេះការពារគ្នាយើងដឹងថាព្រះអង្គជាអ្នកណាព្រះអង្គជាព្រះនៃព្រះរស់ព្រះអង្គជាព្រះនៃសេចក្តីសុខសានព្រះអង្គឲ្យយើងមានគ្នាច្រើនហើយការរួមរងគ្នានេះឯងដែលជួយយើងខ្លាំងឲ្យយើងចេះការពារគ្នាមិនមែនយើងរត់ចោលគ្នាទេគឺយើងការពារគ្នាគឺយើងនៅនឹងឯងដូចទីហ៊ានរបស់ព្រះអញ្ចឹងបើសិនជាគាត់ខ្សោយបើសិនជាគាត់របួស គូយើងអត់រត់ចោលទេអូខ្ញុំខឹងណាស់អ្នកឯងអត់ការពារខ្ញុំអត់អញ្ចឹងឯងគូយើងត្រូវតែឈរទាំងអស់គ្នាហើយពាក្យគ្រប់ទាំងគ្រឿងសឹករបស់ព្រះនៅរ៉ូមជំពូក 7 ខ 9 ខ 10រ៉ូមជំពូក 2 ខ10ខ្ញុំអានពីខ 9 តទៅចូលមានសេចក្តីស្រឡាញ់ឥតពុតមេជាទាំងខ្ពើមសេចក្តីអាក្រក់ហើយកាន់ខ្ចប់សេចក្តីល្អវិញខ 9 ខ 10ឯ ខាងឯសេចក្តីស្រឡាញ់ជាបងជាប្អូនយើងជាបងជាប្អូននោះមានចិត្តថ្នមគ្នាទៅវិញទៅមកចុះកុំឲ្យភ្លេចថ្នមគ្នាខាងឯសេចក្តីរាប់អាននោះឲ្យខំរាប់អានគេជាមុនមិនមែនចាំគេនិយាយរកយើងបានយើងនិយាយរកគេយើងជាអ្នកដឹកនាំកាលណាអ្នកដឹកនាំទៅនិយាយរកគេមុនហើយ មិនមែនអ្នកអន់ទេអ្នកដឹកនាំគឺគាត់និយាយរកគេមុនគាត់មានអង្គុយចាំអូយស្ងោស្ងោនៅនឹងអ្នកណាមកនិយាយរកខ្ញុំខ្លះអ្នកណាមកតាក់ទងខ្ញុំខ្លះអ្នកណាស្រឡាញ់ខ្ញុំមុនបានខ្ញុំស្រឡាញ់វិញអត់អញ្ចឹងទេគឺយើងត្រូវតែស្របអានគេមុនស្រឡាញ់គេមុនគេស្អប់យើងចាស់ណាក៏ដោយក៏យើងត្រូវតែប្រព្រឹត្តល្អគេធ្វើទុកបៀតបៀនចាស់ណាក៏ដោយក៏យើងត្រូវតែអធិដ្ឋានឲ្យគេដែរណាបួនចំណុចហ្នឹងគឺយើងចង់មួយជី
tôi chỉ cái tăng luôn cái chia sẻ trâu mùi dương cái đó cái bọc cá tha cái chia sẻ trâu mùi dương cái đó có dương trợ từ tha lại cái đây rôm chụp bụng đập bí khó đọc mùi khang ai sẽ đây ưu xà núp cầm ai chân lời rõ ông hạm đắc ở đó chân tê ai khang vì nhiên núp có chỗ chi chim cho đòi khám prăng bẩm ra bà ông cha bởi dương ở prăng cứ dương ăn ban bẩm ra bà ông tế tôi thì dương prăng dương khám prăng bẩm ra bà ông cha cứ bẩm ra khi dương nữa ấy mình mới bẩm ra luôn ấy tế
cứ dân cực quan hai bà ông trên nẹ bầm ra dân, bà ông trên nẹ phục quân ở dân, hai bà ông ở dân nẹ bầm ra kì. Dân khánh thân nó lấy vì thà, thân nó cứ xâm rạp khá đà. Thân nó bị ạ đà tế. Dân khánh xoay ấy, xoay nó vì thà, khá nhóm cả máu xâm rạp khá nhóm nhằm. Ở tế, vì bà kê xâm rạp kì. Là hai nẹ đại sao tận nó gọt đàm bay cho tôi luôn. Mà hãy đàm bay kì, bè bình phản đây. Cô chỉ vật chân đôi khi nè đây. Bà ông rốt xâm rạp dân, dân rốt xâm rạp kì. Có đập bì. Ở dân thua ấy châu ớt sạp bài, đòi miên sân khẩm. Cầm ớt sân khẩm. Châu ớt thôn, khả năng sức đầy tục lòng bà. Nó ớt ớt thâm ớt. Châu ớt chốc chuôn, khả năng sức đầy tự than. Ở tự than, ở kia chân đích. Bà kê bị biên dân, dân ớt tự than rồi hốt. Đò kê nâng là ổ. Chùm mùi nâng dân. Nâng chùm nách tịch bì. Nhưng ăn sạch rừng muối, nâng định khăm mà nắng. Chùm phục đọc rằm bì, khọ bày, đọc khọ đọc bày. Nhi khám nắng chụp phục đọc rằm bí khọ bấy. Nâu tí nâu bần đá chôn có sri... Có sri tức chì khlăng. Okay. Okay. Nhưng mà mời nơi nơi chân kia nơi nơi tại trời ok cái nhìn bạp xảy rừng cứ rừng Mose ok ok cũng rõ nơi tin núp mà đã cứ cái bàn băng chỉ môi nâng Amalek hai Amalek nâng cứ quát băng chứ nè hai NP đại Mose lực đại lớn quát băng tranh vinh hai NP đại quát đã đại chó quát rồi đại sai quát rồi đại núp cứ quát băng tranh bàn tay NP đại còn lực đại lang vinh cứ quát tay chứ bán chứ nè. Hai quát. Hai. Joshua nó cứ bán chứ nè. Cứ Moses nó bán chứ nè. Nơi sự trời tầng ổ nâng. Đòi xa cả rộ rộng khỉa. Đôi chứ nè hai cả rộ rộng khỉa nâng ấy. Chỉ ca mùi đầy sống khán. Đại bế đã gọi rồi đầy. Nhưng mà nơ. Nhi khám nắng chứ bộ đồng bớ. Nơ bế đầy gọi đặt bài trò. Đôi chân này có nơi hot. Ok, khó bầm bầy. Nhưng mà anh khó bầm bầy. Nó xa Amalek có mọc chức băng nâng Israel. Chúng tôi mình khó bầy khó bầm bầy. Nhi khám năng chụp bụng đọc bầm bầy khó bầm bầy. Mọc chức băng chụp bụng Israel nơi trong rê phía đầm. Hai mô xế bằng cóp đòi dô xuê thà. Cho anh tơ cây nở rơ. Mà nụ mọc. Hãy tranh thử tổ tuần chờ môi nâng xa Amalek tử. Thằng ai xa ai nì, anh nâng cắt đồng bóng bè tử chô nơi lơ cầm bụt phân nông. Khỏ đọc, dô nịnh khám năng chụp bụt đọc rằm bí khỏ đọc. Dô xuê có thơ đô chìa mô xê bàn bằng cóm lô tử chụp băng nâng xa Amalek. Ai mô xê ở rốn nâng hờ có lang tử lơ cầm bụt phân nông cầm bụt phân nông. Có đọc mùi, ba ca nà, mô xê, lợt đáy, lãng tờ lỡ, nụ, xa, Israel miên cầm lãng chiên. Tại ba ca nà, mô xê, đã đáy xâm rạ chốc, nụ, khang xa, Amalek, có miên cầm lãng chiên vành. Nhưng khởi lại nâng, nơi khở, đọc, khở đọc mùi, khở đọc bì. Tại mô xê, cả rồi đáy nà, bán chi kê, dọc thơ mơ, mọc đạc, ai lộc, ông côi chơ. Rút ở rốn nâng hớ, có chô trô đầy lốc tầng xong khang. Đồ chân này, đầy lốc bàn nơ nâng đỏ đài, đỏ ráp, đỏ thang ngày lệnh. Khó đỏ bầy,
Josué có ban chnea Josué có nè chbang hơ hay nâng Aaron có nè lực đai Mose đối chnea hay có thua ca rùm khnea bay nè nâng hay nâng phụ chôn thị Israel có chbang chmui nâng Josué có ban chnea Amalek prom tiang bộ tóm kế đòi mục đàn khó đọc bày nị khám năng chế phụ đọc rằm phí khó đọc bày nâng anh đầy Josué có chnea nâng dường chăng ai nè nâu ti sma rập hôm chnea cứ dương tòa tại chuối khá nè, sọc khá nè, hãy cả nâng ánh đầy chuối khá nè ở dương nâng chân nè tăng ọc khá nè. Chẳng tăng dương có mấy chân này khá nè, ô, khá nhóm chấp băng nhóm hót nà, mơ kì con tà lực đầy, mô xê nè kì, bà sửu là ọt một cực chân tê. Ất cực nè nà sửu, sửu tê cứ cực thăm mấy, ở dương nâng thuộc cả nghe rồi bỏ bếp, đại bỏ ơn và tiền ở dương. Đại cả nghe rồi bỏ dương, đại bỏ ơn và tiền ở dương thuộc. Ban chia, hai, hơn nâng hay nâng Mô-xê có tha ô bà mô hơn hay nâng Ơ-rôn nâng gọi mình tha ô Mô-xê Mô-xê rồi đáy nhóm lợi lợi bà đò khi ăn chăng tê nâng khi ăn chăng tê bà xin chứ hơ hay nâng Ơ-rôn cất lợi đầy bà ông ăn ôi chân tê vì bà ấy bà ông mình mến chất ôi bà ông mình mến chất tăng ôi hơ hay nâng Ơ-rôn nâng chân đặc non tê bà ông chất tăng ở Mô-xê chân đặc non tôi tầm Mô-xê thuốc bàn càng nâng chầm ràn bạn cứ mời cho lòng nè ô nè đặng non thưa chẳng ô đây kiểu thưa ô nhắm thưa ca nghe năng đáp ông một tiền phôi ắt thế và ca nghe năng được bóc đấy cứ tua tập đây thưa ca nghe năng bóc quấn tập quấn thưa ca nghe năng bóc cầm chân nóng thưa ca nghe năng bóc kêu thưa nè na ca nghe được bóc nè năng thưa ban chầm ràn cầm áo chân này kia hai cầm áo tự thưa ca nghe cho bóc cho kia cứ ca nghe nè na nè nâng thờ là hai dân riêng bị màu xề à con bà ăn đi khám nắng chụp bụng đập làm pi khó làm bay đã khó đập bay trải dân mà nâng episode chụp bụng buồn khó đập mùi đó khó đập bay cứ bà ăn ao dân thơm mạnh chắc ăn chất khỉ ao dân nó cướp lẹ đập bay ao dân cướp lẹ episode chụp bụng buồn khó đập bay à khó đập mùi cứ bà ăn ao cứu chỉ trán đập bay rum khỉ mình mấy chú lúc kia tế chương trình cho lòng episode chung phục 4 khọp đọc mùi hai trung bán bảo tiên nẹ khá ai nẹ khá bán thuê chứa sở vẹt khá chứa kru á thị bài khá chứa kru sai đâm năng lộ khá chứa kru cùng việc hai khá chứa kru bằng riêng bà giáo ấy khó đọc bì mình bây giờ chú lúc này tế, à rẻ tế, đã vì mà bà lòng. Bây giờ nâng nóm, ai bước bỏ sắp bàn cực lẽ là xâm rạp thuê cá chùm nuôi, hai nâng sáng rụp cái bà kri lăng. Mình rụp cái dưỡng ấy, rụp cái bà kri. Nếu khác không sáng rụp cái luôn, ai sát lao sát lao sát lao lăng. Mình chẳng tế, cứ sáng rụp cái bà kri, ai cần đã sát lăng. Từng sát chiếm, từng khang bình nhìn. Nói, ta khó đọc bày. Tôi thì dân rồi kia bàn rụp rụm kháng ai sẽ đầy chùm nữa rụt chia sạch hai bàn school bà rơi chùm bật ra này bếp đôi kia tăng ơ cứ mình mến ao dân bà kia thầm này anh tê dân ở miền tu ai tê dân tu ai tăng ơ kia dân bà kia tăng ơ kia dân cụp lẹ tăng ơ kia dân sang chất tăng ơ kia cụ tăng ơ nâng cứ sầm rạp chui ở trong chân nông bàn cụp lẹ à bốc mặt ai nâng cứ sầm rạp chui con ở bàn con nâng cụp lẹ mình mến sẽ rạp tạ đám con khá tê mình mến cụ nâng sẽ rạp tạ đám con chân nông khá tê cứ đám bay chui đó con chân nông nâng tăng ơ khá đôi khá tăng ơ cứ đó bàn bánh chìa mà nụ hay đó khá nát cầm bốt nây xích đây bầu bánh phong bạc kri mến khá nát cụ tê cứ khá nát bạc kri đôi chân hai tôi thì dân mơ bạc ẩn tư rồi bạc bàn dân nâng đó khá nát bạc kri dân mơ sạp tạ cụ nâng dân khá nát tạ cụ nâng nãy dừng sắp ta bụng đai dừng khnát ta bụng đai tua ta dừng à bộ chi à bụng đai nương dừng sắp rẻ hai dừng nằm kế từ rốt rẻ bằng tu rồi bỏ rẻ mình mới cầm nốt rồi bỏ dừng đại dừng bỏ sai nương tê cứ dừng bỏ sai tạm rẻ bằng tu bỏ nương tạm tạm hai bàn tay ở kia đằng phong ở kia mở phong mở khnì đằng ở khnì ta biết nương đôi khnì ấy bỏ mình chân tê kêu chết ta mà này ai nương anh bị kêu đuối ở cầm chân nó buồn bận nãy kêu sập nãy cầm chân nó sập đai nó dừng mở nhóm khơi và tê cái chúng các chặng này nó phong phú cái nó phải hiểu nó cái thua mấy ở miền hay nẹt miền cái cột cuồng nẹt miền ở nẹt miền đằng mà về đấy cứ nước sập tới phải hiểu nó trơn lụa trái từ đó
nẹp xanh tiệt dương ắt thôi chăng tay cứ dương rụng rụng kia cứ dương bên khnạ cứ dương cướp đẹp khang rực bia rồi bỏ dương mình dương cướp đẹp khang à kia khang nông tập nông tê à kia nông là o hai tiếc nông là o hai để cướp đẹp nông để ắt cho nông để riêng ban sát nông rụng cai dương chút chất rồi bỏ dương vậy cứ bỏ ông ở dương sát chất kia nó cứ chân nách tí bì dương ca bia kia dương ắt đam ít kia tê dương đó ở kia dương ở cái ở trong mà do dương tao bì nó dương tao bay tao buôn tao đọc bà ông ai mấy dương thua tao mũi bà ông ở dương là mà rồi bà ông tao là mũi chứ bì mũi chứ mà rồi á dương cua tao đôi kia này bà cái ở dương thơ mũi thua mũi của dương thua ba mà rồi tao thôi ở bị chặt tao ở ở năm kia sắp bay được ở kia còn rằng chấm nách tìm bày cứ ca rộ rộng kia cứ sợ trâu mình hiên mơ nghỉ chờ cho tì ở thái chấm bụng mà phây bầm bấy khó bầm bì cứ nẹ nát để cho chật mơ nghỉ chờ à rẽ mấy kia dương lưu tê có mấy cắt tốt cắt sao chà chấm nách tìm bấy cứ ca rộ rộng kia nâng ách đây sợ trâu dương miên sợ trâu tầm mũi cút cứ ở đây năng anh mình men chim được sọc tôi chỉ trao tôi chỉ ấy cái đó ôi tầm mơ tới khi mình lúc mình men chim trâu mùi dương đấy quát chim nẹt đầy rồng cua mình lúc ác rắc tới còn mang đầu lập hẹn đấy sức tên nẹt rồng cua dương trắc anh đặt kế anh tự than ở kế thua là ó sờ lạnh kế hái dương ao phô đặt kế cái trâu dương miên tầm mũi tế đây ở đây năng hai phần này kháng sừng kiếm cứ nói lời rọt thập bàn là hai quận chỉ nẹt đá cốt quăng ca pia dương ở dương miên sóc khang rục cài tái dương tôi ta sóc khang ấy phải chặt đài cho tôi thấy cho bụng mà phải bầm bấy khó bầm bì để dây hâu qua trông nâng thuơ ở bụng mang sở trở đài lơ khá mà tôi nâng ánh trời cho tranh nâng mộc ảnh kê nâng tranh mà tôi nâng ánh phlâu tam phlâu muối tái nâng rốt tờ tam phlâu bầm bì vinh bay ở ruồi pi mốc anh chân nâng khang ai tự hiền cho khang ai vị nhiên cụ ả rẽ viên nông rốt đôi khía đòi xa ca rụ rung khía đòi xa ca lê băng rồi bỏ dương đòi xa ca ọt thamut rồi bỏ dương đòi xa dương ọt bài vị khía sự phía sức chung phục đọc rồi mối khó rồi bì nó cứ sật trời nông rốt trao dương á hai hai bờ sợ trời nâng chìm mà nâu nắng chìm mất sầm lạnh chìm mùi nâng dương vậy vì bụi dương sầm lạnh dương ao phố dương bờ bệt lõ dương ở từ than ao sợ trời mùi dương sợ trời dương tức còn mà nắng nâng còn lấp tới chìm mất sầm lạnh dương vậy cô chưa ấy chút ở đây buồn dương nâng sầm lạnh cái này càng ta khăng la ngay vì bụi ấy mình men chìm sợ trời nếu như dây thắt sợ trời để cái miên cô đau thợ bạc dương đây buồn dương chứ ở miên cô đau thợ bạc dương tức là bụng đau hành côn cọ miên đây chẳng vai hay nâng nặng bầm ra có cái cô đang thụ bám đây bởi kê miên thức cô đang thụ bám kê nâng tổ lập tư chi mất xâm lành sự phía sức chung phục đập rộng mối khó rộng bí đòi xa dương phá lâu rộng bỏ dương có bà hà tây bà ông đòi xa chất dương là ố đôi chì bà ông cả nà phá lâu bà bà rộng bà mà nô nà chỉ tí quốc đò bà hà tây nây bà dô hô vá nô trốn có bà đà ào tiếng phục mang sự trớ bàn chi mê trái nâng nẹ nụ đài dương lưu tông ốc nè, đối chân này ở dương chư, thà bảo ông chân này đầm mà đá, ôi sự trời nữa. Bạn chìa mệt trời, nâng nẹ nụ đài. Bạn chìa mệt trời, mùi dương quanh lại, cô dương ở miên sự trời. Cả nà dương miên sự trời, miên này thà bệnh dương xa lạc. Vì bố ấy, dương chìa sự trời mùi khía, à rẽ nâng ai, đời viên cục rôn, thua ở dương nâng tâu chìa sự trời cho mùi nâng khía. Chà cấp chụp bốn khóc rộng bì dương trời bác mốc vi trâu chọc châu chấm bọt bè dương mình mến chọc châu nên chặt bò dương đại dương bằng cái nút tê chọc châu chấm bọt bè mình tu bè thầy to số nâng à rè chọc vinh chọc nô vía nâng rốt tranh vì nẹ rọc nề tần dương ca pia khnía ban vì rốt bởi dương ắt ca pia khnía tê dương ắt trâu khnía tê dương bạc bay khnía dương tơ ni tơ nô ngày nâng ăn dây rô khá bay thang ngay, mà khai, mà chân nằm, bì chân nằm. Nâng ai đã rẽ vì rột trồ nâng, bà xin dương xa lãnh khá cứ vì rột tranh, bì dương. Giả cấp cho bốn khó bạm bì.
Đôi chân này trời cho châu cho bộ bè, hãy to su nâng ả rẻ, vinh cho, nút viên nâng rốt, chân bì nạ rọc nê tờ. Trong bàn bè vi hiên lọ ôi, trong bàn bè tiết lọ ôi, trong bàn chì vết lọ ôi, dọc bè mần tu bà ông, an tầng ọc nê. Nó bà bè hiên nâng mê mở rồi nê, an tầng mở rồi nê tầng ọc nê. Bà mê mở bò nê, an tầng mở bò nê, bì lô kà bát đau vi vô nạ, dương nâng cho châu. ចំពោះព្រះទាំងអស់គ្នាហើយយើងនឹងសិក្សាទាំងអស់គ្នាហើយអរិយវេនឹងរត់ចាញ់បើមិនចឹងទេវានៅប្រចាំព្រះហៀនឹងឯងពុយពួកវាឃើញយើងបែកបាក់គ្នានឹងក្នុងផ្ទះយើងឆ្លោះគ្នារៀបបីរៀនយ៉ាងម៉េចអូនឯងមិនបានរៀនអត់ដូចខ្ញុំឯងមិនបានចេះនេះអញចុះគឺកុំប្រកាន់គ្នាទៅឋានឲ្យគ្នាចង់បញ្ចុះគឺយើងបានអីយើងការពារគ្នាហើយចាយើងការពារគ្នាគឺអរិយវេរត់ចាញ់ បើជាស្រ្តីគឺស្រ្តីនឹងជាមេត្រីជាមួយយើងដោយយើងរស់នៅគាត់ប្រហាទីព្រះអង្គគាត់ប្រហាទីព្រះអង្គអីគឺបួនចំណុចស្រឡាញ់ឲ្យពោប្រព្រឹត្តល្អហើយអតិថានបួនចំណុចហ្នឹងឯងដែលគាត់ប្រហាទីព្រះអង្គបួនចំណុចដែលអត់គាត់ប្រហាទីព្រះអង្គខឹងគ្នាអត់ចិត្តគ្នាអត់និយាយរកគ្នាបាក់បែកគ្នា bốn chân nách đã bạ bài nâng anh đã rẽ với chỗ chất hãy biết mà nó bạch đông dân ngoan hay nó cũng đất dân dục lắng với ao dân dùng về để dân bạ bài kia ngay cứ với ao dân đáu dục lắng với ao dân sợ thực này ní ai chỉ phải cà rô bà rẻ bạn chỉ dân trời tại cà phê kia ở tương than ở kia hay nâng bật tiêu luôn tầng ọc kia đòn bay à rẻ nâng vừa rốt trên bây giờ ngay cho cốc cho vụ bốn khó bằng phí nâng đôi chân nách trời ở châu châu cho vụ bế hãy to su nâng à rẻ cứ cũng không thôi tam vía, cũng mọi bạn bay kia, nút vía đừng rút trên pin nẹt rồi kia tới cũng ao vía sai chấm ao dân dân chấm ao vía đòi xa ca đòi dân rụ ruộng kia trong bên chóp nó gửi trong bên chóp cứ ở đây vì rút trên pin dân, rút trên pin dân cứ dân bạn ấy ca quạ đau, pin kia nằng kia, bà ông chụp ra dân mơ bà ông khơi dân mơ bà ông khơi tay bàn tay dân mơ mà nó khơi hai mà nó nâng ai đai tầm nàng bà ông thua ở dân nó tổng ốc kia nó miên cả cọ đầu đòi xa cả rụ rụm kia đòi xa dương cứt kê lực luôn anh đòi xa cái ao dương thơ muối dương thù pì đòi xa dương ở tư than ở kia dương bảo vệ lỡ dương để dây lỡ dương lực tự chặt kia dương bầm rá kia đòi ốc bị chặt cả rụ rụm kia này anh để thua dương cọ đầu mình men kê tê cứ dương nên anh thua cái cọ đầu dương chưa cầm rú kê nên thua dương cọ đầu mình cô lỡ cho một bấy khó đọc buồn cô lo chụp bút bay khát đập buồn hay là Johann tìm mồi chụp bút bay khát đập buồn chẳng tới chụp bút hình khát đôi kia khát cụp gì cho bạn thêm tiếng dịch đầy sờ lạnh thêm tiền nhưng sờ lạnh vẫn đang thêm tiền chỉ chụp non này dịch đầy cướp léo nhưng tròn tròn mà đứng ấy có mọi dục sai có mọi dục riêng từ tròn ô này anh ta khăn lóc nhưng ta khăn này ăn tròn cái hình trăng tè cứ do trường tròn mà nó đau dịch đầy sờ lạnh đầy mỡ khơi dừng rắp ăn ở quay để mở khơi chồng non nay xịt đầy cục lẹ cứ ấy cho bàn thêm xịt đầy sờ lạnh thêm tiền những đại lưu biện này ngay cho bàn thêm đầy sờ lạnh này ngay để dừng bàn thêm này có mọi cái loại chuyện dừng bàn thêm đôi chân hai cầm cua sai dương đang sờ bài và hiu dương đang sờ bài đào sai dương có tập bị bàn thêm dịch đây giờ lành tiết chi chầm non này dịch đây cục lẹ năng ấy đại ca dương đại bản tranh ca cọ cái đại tại ở kề đôi chân hai dương mình men chỉ nẹt để rong cua tê dương chỉ còn pria dương chỉ còn pria đại pria ruo năng ấy đại dương năng đó ca cọ cái đại ở kề dương mình men tham men tê cả na dương ở chục lớp đập làm bảy chân cô dương chỉ một cha cả na dân lơ ở chỗ mà thấy cư dân chìm nước cha bênh vầy đôi chân hai cư dân mà nẹ nẹ trớ tay phát đo ca có đau ở kế thuở ích lát sở lánh ai bố bà lỡ cư bầm ra đó à thức than nâng ai đầy dân bằng thai sẽ cái đầy sở lánh dân bằng thai buôn mộng năng dân thua hai dân thua tiết thua hai thơ tiết thua to tầm rối đó năng buôn năng cho bằng thai sẽ cái đầy sở lánh chứ chùm nó nay xích đại cướp lẽ, bà ông ao dân miền cướp cùng vía cướp từng riết đầm bay sang cầm chân nông ai cướp lẽ, mình men ao cầm chân nông chluốc nia,
khăng khnê nô tê hay mèn mèn ao cầm chân nóng ấp cừu nô tê đôi chân hai cô dương chắp đang bị tách cứ đó cả cọ cả đang được khnê Johann tì muối chụp bụng buồn khọt chụp bụng bay khọt đập buồn được khnê khó anh chụp bụng được khnê dương rọ khnê chân hai bay đập buồn dương chăm Johann bay đập ra muối nếu cứ Johann sai tì muối chụp bụng bay khọt đập buồn chấm thập bảy dương chấp bảy ruột đối chân hai cử dương mình mến slap tế slap mình này thập bảy tuần nè ruột mình này thập âm nọ dương rock nè đăng thả dương ban còn long phát vì sự đại slap từ đó chỉ biết hai như thế vì pro dương sờ lạnh đào bụi băng phong mến dương chlo khnê ăn chất khnê nị chế khnê tế nị chế tha kinh chế kinh cho tế cử dương vì pro đối sự việc bầu chân quật sờ lạnh đào băng phong nè ná có cú con nè ná có con quan nè ná có chóc chất cho mũi quan đấy mình trôm tế quật sờ lạnh tế kê sờ lạnh quật vầy đối chân hai cử dương sờ lạnh kê rồi hốt đó kê sờ lạnh dương vầy nè nốt trên nè nơi chóp nóng sạch đây ok anh đoán tiền Wuhan sai thì mỗi chụp bụng bay khỏi đập buồn dương rock nè đăng thả dương bán còn long phát vì sạch đây slap từ đó chỉ vật hai chỉ vật nâng kỳ chỉ vật ở cáo vì pro dương sờ lạnh đọt buộc bằng phổn ai nè na đài minh sờ lạnh bằng phổn nè nốt trên nè nơi chóp nóng sạch đây slap nâng lai đôi chân hai dùng chọc của họ tới dùng chọc rô nè khăn sức đầy sạp tới dùng chọc đam rô nè khăn chì vật bánh cư dân sẽ lành bóng phố sẽ lành nhạy chất kháng sẽ lành bất đầy sẽ lành bất phốn sẽ lành côn khuôn ai sẽ lành bốc đai khuôn ai nâng ai nâng đầy dân chìa mà nụ rô nâng bệ dân chìa bệ nây mà nụ rô đầy dân riêng nâng mà thay chìa bụng phê bì khó xám bì nâng bệ nây Abraham cư bệ rô bỏ dân chìa bệ nây mà nụ rô con bà nói chung là cứ dừng riêng bàn bây chậm lại nóng trong một trăm nó cứ dừng đó ca cọ đang cho mình khné đòi xa dừng sờ lạnh khné ca rộ rộn khné cứ thua ở trong miệng khné chán chậm lại thì mối thì pí cứ dừng cà pí khné thì bây cứ sờ tới mình hiên mừng nghỉ dừng tết cứ ở đây vì lên hiên mừng nghỉ dừng hay vừa rút tranh pí dừng nâng cha cấp cho một buôn khỏi đọc làm việc đối chung là cứ dừng tới trăm cứ dừng trên nét đất đó cọ đang khné tao mình cầm mạng nàng hai bờ sân chỉ kề nằng ắt đó cả cọ đang bởi trường ắt bảy nhà cầm ao dọn rừng nằng chỉ bảy nhà vì bởi trường miền bắc đại đó cả cọ đang mà ao dương bờ sân chỉ bảy dương ắt đó cả cọ đang bởi trường tế cứ bảy nằng chỉ bảy sạp tế mình mấy chỉ bảy rồi bờ bảy ruột tế đại một cái mình nốt tế bảy đại một cái mình nốt cứ bảy đại bảy ruột đôi chân hai bảy nằng nằng ao chỉ vật mặt trường ao sực đây sọc mặt trường dường trai tam bảy nằng ao khơi cô dân trai an triềm tụ bóng ở khơi thả bệnh nóng cô chụp bệnh rồi bỏ dân nó chụp bệnh đời ruốc thua ở dân chụp vật dân ruốc hai chụp vật dân cứ miên ẩm nọ ruốc cứ miên đi thả ẩm nọ bỏ dân chụp nốt đầy miên ẩm nọ cô dân chưa bệnh nâng trời bỏ dân chụp dân chụp nốt đầy ăn miên ẩm nọ dân nấu nó dân nấu chốt không xích đầy sạc nơi lời đòi xa ấy dân chốt ắt sẽ lành bóng ôn nẹ nà đài mình sẽ lành bóng ôn nẹ nốt nơ chốt không sẽ đầy sạp nơ lời bệnh nâng kì bệnh sạp bệnh dân kì bệnh đầy sự quân hay ruột lăng vệnh bệnh áng sự quân bay thang ấy đầm bay dô ông bộ bạp dân tranh hay ruột lăng vệnh dân ruột đáy dân mình chỉ vật nâng ai đầy dân anh ru ru khné đòi xa bệnh dân bệnh ruột con bệnh áng ở dân chấm nơ mà thay chứ bụng mà phê bí khó xăm sạp bì mà phê bí xăm bí cứ bệnh dân chỉ bệnh ruột. Hai Johann chụp bụng sai thì mỗi chụp bụng bay. Bệnh dân chỉ bệnh ruột nhưng mà anh bằng tiết. Nơi mà thang chụp bụng mà phê bì khó xóm giả bì. Cứ thả anh chụp bệnh này Abraham. Dân bụng bụng Abraham. Chụp bệnh này Isaac. Hai chụp bệnh này Jacob. Bệnh ông trông mình mến chụp bệnh này mình được sạp tê. Cứ chụp bệnh này mình được ruột. Bà dân sắp bằng ổn, cứ dân nơi chót nơi sẽ đầy sẵn, dân chưa bệnh đầy sẵn. Đối chân hai tốt dân đô bệnh, đô cùng pi nâng chứ cùng pi rồi bỏ dân, cùng pi bíp nâng, chứ cùng pi rồi bỏ dân, mình mới cùng pi rồi bỏ cụ tê. Đối chân hai dân chấp đam án, dân chấp đam chê ở đôi chứ cụ đài. Ní chứ bà côn rồi bỏ bệnh, đò thông thêm. Rồi mô đó, đại bà ông chạy ở dân cứ cùng pi, mình mến à kia tê, mình mến cụ nô tê. Cô nâng cứ tranh bị cầm bì nâng anh để có chạy cầm bì. Đôi chân hai dân từ dọc phục đám. Cứ chìa bà cầm bì tầng môn nâng dùng dọc mà ăn rồi hốt đôi dân chạy. Môn nâng dân bầm ra bà ổng. Đàm bấy ở dân
chưa mà nụ ruột, chưa mà nụ đầy mình chỉ vất tầng ná cứ đó, cả có cái đời ở kì. Hai dân nâng có cái đời tầng ọc ní, đòi xa bệnh mình tu rồi bỏ bệnh. Hai bà ông, bà dân mình em nế, xâm rạp chỉ spiên chùm lõng, dân mình mến chụp hộp đám, cư dân, dân riêng bị cửu nâng bình đỏ dần. Bạn tay trong bản chấp cư dân trái tại riêng bị bệnh cùng bì. Dường trái tại căn cầm bì tầng ọc ní, bệ đại cửu nâng sắp tới, dân nơi tại chư bệnh ruột nở lời. Mình mến cửu nâng sắp tới, cư dân phê nô tê. Bệ cửu sắp, cư dân miên cập bì. Bệ cửu chứ, cư dân miên cập bì. Bệ cửu tư cả lãnh nam mới tiết, cư dân miên cập bì. Đôi chân hai dân ác tư chư cửu đài. Tầng ọc ní nâng. Đòi xa dân mi cầm phí, hào dân mơ hái, dân ăn tầng ọc ní, dân dô tầng ọc ní, cư bà ông ở dân xa lãnh ní, đôi chứ bà ông xa lãnh dân. Bà vô bí đá, đầy cung nơi thả xùa, ở bà con đọc ruộng, cô sống bà ông ở con bàn rụng ruộng ní, cầm nất tầy mùi chấp tầy mùi. Ở con bàn chết xa lãnh ní, chế bích bà con, đôi chứ bà ông xa lãnh con hoàng đài. Cô sống ở con bàn chưa tự đo thả bà ông chư bè này bè ruột. Ở con bàn ruột miên chư vật phận đài. Ở bà con đã trông bà ông ấy. Cô sống ẩm nách bì chư sát bà ông. Nâng thua ca tăng ọc nha. Cô bè ruột nâng khăn ông con đôi chư sư vẹp bố phận đài. Bà ông ấy đai bà ông ruột nâng khăn ông con. Ở con bàn thua vấy để trâu nâng bà hà tây bà ông. Qua bà hà tây bà ông. Ai sẽ trâu tăng bà mán chư mê trâu nâng khăn vânh. Ở bà con đã trông con thua ca tăng ọc nha. Khăn ông bà niêm bà Yêu Sư Kri. Amen. Ở con bà ông của dân rộ rộng khía, hay nhạc ná, đây mình toàn chơi rộ rộng khía. Cứ chắc đam chưa đầm bà rốt, nhưng tạm bà lần mình nhận bồn bà cá. Bà đầy rốt nâng cứ bà ông đầy xả lành mà nụ khăn. Dù hắn chơi bốc bấy khá đọc bà mối, thật bà bà trông xả lành mà nụ lộc đọc mà lấy. Bán chơi trông bà tiên bà rơi chơi bà trà trông tại mối, đọc bấy ở nhạc ná đầy chưa đọc bà rơi chơi bà trà nốt. Mình trâu vì nẻ lái cứ ơ miên chư vết ốc qua trên này. Cứ bệnh dân nhìn chấm thật bệnh chỉ bệnh rốt. Chấm nói tiếp bì, cứ đòi xa dân xlạp. Đòi xa dân xlạp, bán chỉ dân nâng. Đòi xa bờ bà, bán chỉ dân nâng xlạp. Nơi rộng cho bụng bấy khó mà phải bày. Vì bố cực này, bán thật bác phải khóa mà đòi xa rời lo này bệnh. Chúng nuôi này ở bờ bác cứ chia sẻ đầy xlạp. Nâng chấm nói tiếp bì, chấm nói tiếp bấy. Cứ bà ông bán sự quất hay ruột lăng vành. Nơi rõm cho bộ phạm khó phạm bấy, hay cả đơn thốc xa tình mối cho bộ đập phạm khó bấy đã khó phạm mùi. Thế bất ai bà trông xa lãnh mà nụ... Thế bất trông bán xâm đánh chạy đây xa lãnh, rồi bà trông đòi dương rõ khní ở khuyên chấp bát, đòi bà kri trông sự quất chùm nối dương, cứ khăn nụ khăn cá đòi dương nằm miệng bát nó lại phòng, rõm cho bộ phạm khó phạm bấy. Cần thuốc xa tình mối cho bụng đập rám khó bấy đọc khó bảo mối cư bảo ông ruột lăng quanh. Đói xa bảo ông ruột lăng quanh nữa ánh đấy. Dương nước bàn ruột đấy, cư dương chưa hay dương trở tu bảo đầy ruột năng. Dù hắn cho bụng mối khó đọc bì. Bạn tay ơ nẹ nạ, đây tổ tù trông cư ơ nẹ để chưa đọc rì nằm trông. Nô trông bà bảo tiên ẩm nạch ai bán trở lập chế con bảo. Từ than đang khuyên mà khuyên mà khuyên. Cả từ than cư chắc cả sân thân cho mùi nâng bảo. Bà ông qua chặt dường. Hai bà ông mình rắp xong khăn là biết xong đầy dường tế. Bà ông sắp bà tế nâng chất dường vánh. Tức thang tăng nhóm đau chầm nữa mà khlim khlip. Bà ông mình chắc Giê-xu ơi. Con trai ca bà ông. Ô bà con bà ông. Đại bà sư quân là lời chơi chàng. Chùm nô âm bơ bà hạp con. Còn sau bác thuyết chí vấn, tổ tố bà ông, thuê chí bà ông sáng cửa, nâng chí bà ông mà chả. Ở con bà ông, đại bán ốc tố bà bạch cốn, hai bà tiên chí vấn ốc có chí nịch. Sông truông sau riêng lơ bà lăng chí vật cốn, sống cái này con ở tới chim nú đại bà ông sắp ra tì cô sống không phải niệm bệ sĩ kri amen cả đời dân ở tư than đường anh đại bà ông cô nói chuyện với dân hay chấp đi ngày tới cô dân nông miền chịu ru dân miền chịu ru ấy cứ dân chấp đam sẽ lãnh bằng ơn dân cứ tìm mối bà ông mà cô chuyện với dân. Tiếp bí cứ bạp dân bàn ở tổ áo.
hay dương tự lập chỉ còn bia hay dương miên chỉ vật ở co chân nấy hay dương chấp đam với chỉ mũi đại ở cha đại nơi chú hân sai thì mũi chỉ vật bay khỏi đập bốn đại dương riêng nơi thay nấy cứ dương rock nia đăng thả dương ban còn long phát pi sĩ đại slap tự đo chỉ vật nâng chỉ vật ở co chân nấy pi pro dương sờ lạnh đọt bóng phổn ai nè na đại minh sờ lạnh bóng phổn nè núc chỉ nè chấp nông sĩ đại slap nơi lại ban chỉ dương khắc phá phái, phá phái, cứ dương sẽ lãnh bóng bóng dương, đào dương thổi khắc. Tì mũi cứ dương ở tư than rốt ngay, ở dương chất sẽ lãnh khí nếp. Tì bí cứ dương an bình tư bóng ống, hay dương ở tư than ở dốn. Tì bấy cứ dương sắp một cọp bóng, cứ dương sẽ lãnh khí nếp chữ bóng chữ bóng nâng, đào dương miên chùm nướng nó bình đời rúa. Hay tì bốn cứ dương pháp kê, ở kì chư bóng đai cả na kì chư bóng kê nâng sẽ lãnh dương đài. Tì bám cứ dương tốc chất đô bóng, nó bình đời miên bánh hát. Tí bà mối cứ dương thua tam bà mẹ tù bà ông. Chùm hoa chất ở bà mẹ bà sắp mà quân nông chí vật bà dương đọc nôm dương ở trời nông bà mẹ tù bà bà bà. Bà vô bị đá đại quân nữ thàn xua ở bà con đà truông đại bà ông chú bà này rùa bà rùa. Xong ai con tặng ọc nếp bàn rùa phong đáy ở con bàn chất xe lãnh khí chú bàn chú bà ông nơi dù hắn xe tìm mối chú bà bây khá đọc buồn. Bà hãy cầm ai con chóp nơi khăn ca sắp lời. Cầm ai con chóp nơi khăn xe lãnh. Cô xong ai con bàn chóp nơi khăn xích đầy xe lãnh rồi bà bà. Xong ẩm nay bì chế xe đạp rộng thức cả ọt cha. Ở con bàn chế rụ rùm khní á. Xe lãnh khní chế bọn chế bọn. Hai nâng miên chì vứt. Hai miên xích đầy sọc. Còn thoai ca tặng ọt ní. Khăn bà niêm bà giê xí kri. Amen. Con bà ọng. Xong bà ọng bà tiên bố. Ở dương nâng chế xe lãnh khní chế bọn chế bọn. Ở dương nâng miên chì vứt đầy rộng rường. Con bà ọng.